Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhani zathu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kukhazikitsidwa kwa makina ogaya chakudya cha nsomba mu mzinda wa Mzuzu kuthandiza kuti dziko lino lidzitha kukolola nsomba zochuluka. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo amupatsa maola 48 kuti abweretse umboni mnyumbayi woti boma likufuna kudzabera mavoti mchisankho cha chaka chamawa. Ndipo bungwe la Green Belt Authority lati ntchito yokonza gawo loyamba la sikimu ya Mlambe ku Mangochi yapereka chiyembekezo chachikulu. Takulandirani nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kukhazikitsidwa kwa makina ogaya chakudya cha nsomba kwa Luwinga mu mzinda wa Mzuzu kuthandiza kuti dziko lino lidzitha kukolola nsomba zokwana 100,000 metric tons pa chaka pomafika mchaka cha 2030. Poyankhula pokhazikitsa ntchitoyi, Dr. Chakwera anati ulimi wa nsomba ndi ofunika kwambiri pa chuma cha dziko lino popeza anthu oposa 2 miliyoni amalembedwa ntchito kupyolera ku mabizinesi a nsomba. Ambiri a ife tikadaganiza kuti mega farm ndi munda wa mbewu okha, kuyiwala kuti tikamakamba za ulimi timakhala tikunenanso ulimi wa ziweto ndi ulimi wa nsomba. Ndiponso ambiri a ife tikadaganizabe kuti ulimi ndi wa zakudya zokha, kuyiwala kuti olo maluwa okongoletsera malo osiyanasiyana amachokera ku ulimi komweko. Komano chinthu chachikulu chomwe ambiri a ife sidamvetsetsebe pa nkhani ya mega farm nchoti ma mega farm mpoyambira chabe, chifukwa nkhani yeniyeni nkuonetsetsa kuti tiwonjezere phindu kwa alimi pokhazikitsa mafactory ngati amenewo. Ndiye lero ndinokondwa kudzatsekulira fish feed mill imeneyi yomwe tayimanga thandizo ochokera ku African Development Bank ni cholinga choti tilimbikitse kukhazikitsa ma mega farm a nsomba kulikonseko makamaka mbali mwa nyanja, maboma Kalonga, Khatabe, Khotakota, Salima ni Mangochi. Ulimi wa nsomba ngofunika kwambiri maboma amenewa chifukwa pali pano ukulemba ntchito anthu okwanira 2 million. Koma si anthu okhawa amene amapindula nawo ulimi umenewo kuchokera mnyanja yathuyi. Komano kopanda kuyika zipangizo mafactory okwanira, mafactory ngati amenewa opanga zakudya za nsomba zoyenera, tikhoza kupeza kuti nsomba zomwe timazikondazo zapululuka mpaka nakuyamba kusowa. Ndiye tikamakamba nkhani ya ma mega farm nkuyenera kumaonetsetsa kuti tikutsatira ndondomeko zoyenera, kuphatikizapo ndondomeko zotetezera chilengedwe kuti ndi adzukulu athu omwe adzapindule nayo nyanja yathu. Nchifukwa chake ife mapulani athu pa nkhani ya ulimi wa nsomba nyoti pomadzachoka ine pa mpando wa president mchaka cha 2030 ulimi wa nsomba udzakhale ulimi wa nsomba udzakhale ukutulutsa nsomba zokwana 100,000 metric tons, nsomba zapamwamba zomwe zidzabweretsanso forex yochuluka. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lake lipitiriza
kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pozindikira kuti ndi nsanamira za chitukuko cha dziko lino. Dr. Chakwera wayankhula izi ku Mzuzu pamwambo wokumbukira umodzi omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa umodzi pakati pa Malawi. Zambiri mulipoti la Grant Muhango lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Pozindikira kufunika kolimbikitsa umodzi pakati pa Malawi, boma pasi pa mtsogoleri wa dziko lino, Dr. Lazarus Makathi Chakwera ninakhazikitsa tsiku lolimbikitsa umodzi mdziko muno. Iyi akuti ndi njira imodzi yolimbikitsa anthu kuzindikira kufunika kopititsa patsogolo mtendere pakati pa mitundu, andale komanso azipembedzo osiyanasiyana mdziko muno. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo wa chaka chino wa umodzi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera anati apitiriza kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa Malawi. Pamwambo Dr. Chakwera anatinso boma lake likuthandiza anthu oposa 5.9 miliyoni omwe akhudzidwa ndi njala kamba ka vuto la ng'amba lomwe linakhudza maboma ena mdziko muno. Cholinga cha ntchito za chitukuko ndikukoza zomwe sizili zokwanira mdziko muno kapena zimene zili zolakwika mdziko muno. Ndipo anthu amene ali bize kumenyana amakhalanso bize kumenyana zitukuko m'malo mokhala bize kuonjezera zitukuko. Pamene palibe umodzi simudzapezapo anthu akumanga bridge. Chifukwa kuti agwirizane malo omangira bridgeyo zimavuta. Simudzapeza anthu akumanga chipatala chifukwa malo mogwirizana kuti athane ndi matenda amene ali m'mudzimo amakhala bize kunenerana ufiti kuti matendawo abweretsa m'mudzimo ndani athane naye. Poyankhula poyambirira nduna ya zamaboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe Owen Chomanika anayamikira mtsogoleri wa dziko lino pokhala mtsogoleri wa chitsanzo pa nkhani yopititsa patsogolo umodzi. Wapampando wa bungwe la zipani zomwe zili ndi aphungu mu nyumba ya malamulo la Center for Multi-Party Democracy CMD, Dr. Elias Chakwera anati nthawi yakwana kuti zipani zonse ziphunzire kukhalirana limodzi ndi kulimbikitsa mtendere. Naye wapampando wa bungwe la Public Affairs Committee PAC mbusa Father Mark Nkandawire anati achinyamata ndi sanamira ya chitukuko chilichonse mdziko muno. Mwazina pamwambowo panachitikanso mapemphero komanso magule amakolo. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira mabungwe ndi mayiko kamba kothandiza dziko lino pa mfundo yake yolimbikitsa mtendere ndi umodzi maka potukula ndi kukweza achinyamata mu maudindo osiyanasiyana. Dr. Chakwera wayankhula izi ku Mzuzu pamwambo okhazikitsa dongosolo lowunikira achinyamata momwe angatengere mbali pa ntchito ya dziko lino ya National Youth Action Plan. Zambiri mulipotiri. Dziko la Malawi lili ndi chiwerengero chachikulu cha anyamata chomwe ndi chofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Koma kusowa kwa dongosolo lowayika achinyamata pamodzi pomwe akugwira ntchito zosiyanasiyana akapatsidwa mwayi chinali chipinjo kwa achinyamata ngakhale m'maboma apitawa. Ichi ndi chifukwa chake boma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera lakhazikitsa ndondomeko zomwe zithandize kutukula achinyamata mwazina powayika m'maudindo osiyanasiyana achinyamata. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo okhazikitsa ndondomekoyo National Youth Action Plan pambali poti kunali mwambo wa umodzi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera anayamikira mabungwe komanso mayiko kamba kothandiza kuti izi zikhale zatanthauzo. Dr. Chakwera anatchulapo kusankhidwa kwa wachinyamata Injiniya Vitumbiko Mumba kukhala nduna ya za ntchito ngati china mwa chitsimikizo kuti iwo ndodzipereka pa ntchito yotukula miyoyo ya achinyamata mdziko muno. Zoona sizedi kuti ife akuluakulu tizikuphunzitsani inu
kukhala anthu omanyozana, otuwanana, oyambana kapena kumafunirana zoyipa. M'mawu ake nthumwi ya Chinyamata pamwambowu Mwandida Thewu anadzudzula mchitidwe wa andale ena ogwiritsa ntchito achinyamata pa zinthu zomwe anati zilibe tsogolo pa chitukuko cha dziko lino. Pambali pa magulu amakolo pamwambowu anaulutsanso nkhunda ngati chitsimikizo cha umodzi. Nduna ya zamalimidwe a Sam Kawale yatsutsa zoti ati boma likukondera pa ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu ndipo ati boma lafikitsa ntchitoyi m'madera onse a dziko lino ngati njira imodzi yochepetsa vuto la njala komanso kuti mabanja adzizidalira paokha. Akawale amalankhula m'nyumba ya malamulo poyankhapo zomwe anena phungu wa dera la Thava m'boma la Tcholo Amere Navicha kuti ati ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu mega farms ikuchitika mchigawo chapakati chokha, koma Akawale ati alimi a mzigawo zonse akugwira nawo ntchitoyi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Lachinayi ndi tsiku limene aphungu amabweretsa nkhani zosiyanasiyana zokhudza madera awo, ndipo phungu wa dera la Thondwe m'boma la Zomba anafunsa unduna wa zamalimidwe ngati nkotheka kuti dera lililonse la aphungu likhale ndi munda waukulu uja kumanena kuti mega farm pofuna kuthana ndi vuto la njala. Poyankha funso limeneli, nduna ya zamalimidwe a Sam Kawale anayamba nkufotokoza cholinga chenicheni cha ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu ma mega farms, omwe akuti cholinga chake nkufuna kuthana ndi njala komanso kuonetsetsa kuti alimi akupeza ndalama zokwanira. Ndunayi inafotokozanso zinthu zina zimene boma layika pofuna kulimbikitsa alimi kuti ayambe ulimi wochita ngati business, monga ndalama zokwana 150 billion kwacha zomwe boma layika ku bungwe la NIF zothandiza alimi kupeza ndalama zogulira zipangizo za ulimi, 92 billion kwacha imene yachoka ku bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD, komanso 600 billion kwacha yomwe boma layika mogwirizana ndi maiko ndi mabungwe ena ku ntchito ya Agricom. Zonsezi pofuna kuthandiza alimi kusintha machitidwe a ulimi kuti adzichita ulimi ngati business. A Sam Kawale anati pofika pano boma lapeza kale alimi oposa 2000 m'madera osiyanasiyana a dziko lino amene ali ndi malo oposa mahekitala 20 pofuna kuti alime mbewu zosiyanasiyana, komanso kuti boma lomwelo likugwira ntchito ndi makampani kuti adzilima chimanga ndi mbewu zina zosiyanasiyana pofuna kuthana ndi njala. Pamenepa a Sam Kawale anapempha aphungu onse a nyumba ya malamulo kuti athandizirepo pophunzitsa alimi nkhani ya ulimi wa minda ikuluikulu mega farms, komanso kumene angathe kupeza thandizo la ngongole pofuna kuchita ulimi umenewu. Poyankhapo pa zimene Amere Navicha omwe ndi phungu wa dera la Thava m'boma la Tcholo ananena kuti ati boma likukondera pogwira ntchito ya minda ikuluikulu kamba kuti zikuchitika chigawo chapakati chokha. A Sam Kawale anati nkhani iyi ndi yabodza kamba kuti madera osiyanasiyana kuli minda ikuluikulu imene anthu akulima. Anthu amene amakamba kwambiri nkhani ya njala amakhala aphungu a nyumba ya malamulo, koma njala singathe tikabwera kunoku nkubangoti kuli njala kunjaku. Ife aphungu enieniyo amene timadutsitsa malamulo komanso amene timadutsitsanso budget tikungokhala osapanga china chilichonse. Ndi chifukwa chake ndimakumbutsa aphungu onse kuti kuyambira lero chonde onetsetsani kuti mukamakamba za mega farm ndi njala iniyo muzikhala patsogolo kuonetsetsa kuti njalayo mukuyithetsa. A president athu anachita kuneneratu kuti iwo sadziwa kuti malawi munomu muli njewa, ntonga, ntumbuka kapena mitundu yosiyanasiyana aliyense ndi Malawi. Iwo amene anavotera ndi Amalawi sanavoteredwe ndi mtundu umodzi. Ndiye poonetsetsa kuti akutumikira wina aliyense iwo amapereka chithandizo posaona mtundu, koma amaona kuti kodi chithandizo chikufunika kuti kwambiri kusiyana ndi wina. Ndi chifukwa chake zaka ziwiri zapitazi kuphatikiza chaka chinochi mutati muonetsetse chithandizo cha chakudya chapita kwambiri ku chigawo chakumwera chifukwa ndi kumene anthu akuvutika kwambiri. Akanakhala kuti ndi atsankho bwezi chakudya chambiri chitapita pa chigawo chapakati komanso makamaka ku Lilongwe. Pothirira ndemanga zawo aphungu osiyanasiyana anaonetsa kuti akukhutira ndi zimene boma likuchita posintha malimidwe m'dziko muno kuti anthu asamangodalira kulima chakudya chokha komanso kuti adzilima pofuna kupeza ndalama. Aphunguwa ayamba alekeza zokambirana zawo kufika lachisanu 9:30 mmawa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe.
bungwe la Green Belt Authority lati ntchito yokonza gawo loyamba la sikimu ya mlambe ku Mangochi yapereka chiyembekezo chachikulu pakati pa alimi omwe akuchita nawo ulimi wa mthirira wa Mega Farm m'bomali. Mkulu wa bungweli a Eric Chidzunga anena izi pamene bungweli akuti tsopano lakolola chimanga chochuluka mu gawo loyamba la malo omwe bungweli lagwirako ntchito. Owen Mavula ali ndi nkhani yonse. Munyengo ya chilimwe ya chaka chino cha 2024 nthambi ya boma ya Green Belt Authority mogwirizana ndi alimi omwe bungweli likugwira nawo ntchito yakwanitsa kulima mbewu ya chimanga pa mtunda ochuluka mahekitala 48 ku sikimu ya mlambe m'boma la Mangochi mu gawo loyamba pamene ntchito yokozanso malowa ikupitirira. Malingana ndi akuluakulu oyendetsa ntchito za pamalowa kudzera mu ulimi wa mthirira mu gawo loyambali akukwanitsa kukolola matani 3.5 pa hekitala imodzi, mlingo omwe ndi ochulukirapo kuyerekeza ndi momwe alimi amakololera akachita ulimi wa mvula m'mbuyomu. Mkulu wa bungwe la Green Belt Authority a Eric Chidzungu akuti chiyambi cha ntchito ya ulimi wa mthirira pa sikimuyi chikupereka chiyembekezo chachikulu chokolola ntchito yonse yokonzanso sikimuyi ikafika kumapeto, kamba kuti ulimi udzichitika chaka chonse malo mongodalira ulimi wa mvula. Nali mwina kukayikirana mwina kusaona masomphenya bwinobwino kuti kodi chifuna kuchitika cheni ndi chani, koma panopo tikuyenda limodzi. Mwina so pamapezeka pena ifeyo mwina tikaoneka ngati kuti tachedwako pang'ono nawonso amatikankhanso kuti iya paja tapangana kuti tiyende limodzi. Ndiye mutha kuona kuti tikuyesetsa kugwira nawo ntchito kuti tipereke chimanga kuboma komanso iwonso asakhale ndi njala monga mwa ndondomeko ya boma ija MW 2063 komanso ya pafupi ya MIP1 ya 2030. Ntchitoyi yakondweretsa alimi ambiri omwe akugwira ntchito limodzi ndi nthambi ya Green Belt Authority ku Mangochi, ndipo malingana ndi mtsogoleri wa sikimu ya mlambe a Philip Nkwera, alimiwa akapitiriza kugwirana manja ndi nthambi boma la Mangochi litukuka. Chimene chichi pamene chinkabwera panali mapokoso zokambirana ayasabwera atilanda malo achiyani, koma zitafika pa mlingoti tamvetsetsana kuti anthu afuna tichite chiyani ife kuno. Tikutha kuona kuti chili ndi zipatso zazikulu, ndipo titati tagwirana manja kupitiriza mchomwe tilichi ndikuti dera lathu lino lizatukuka, umphawi wa ntchito uzachepa, komanso anthu kudera kwathu kuno azatsegula mabizinesi osiyanasiyana amenewo angapange kuti apeze phindu kuchokera ku chitukuko chichi. Sikimu ya Mlambe Irrigation ku Mangochi ndi amodzi mwa malo omwe boma kudzera ku Green Belt Authority likulimbikitsa ntchito za ulimi wa mthirira wa Mega Farms, ndipo malowa ndi amlingo okwana 800 hectares. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kukhazikitsidwa kwa makina ogaya chakudya cha nsomba mu mzinda wa Mzuzu kuthandiza kuti dziko lino lidzitha kukolola nsomba zochuluka. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ikuchenjeza anthu mdziko muno kuti akhale tcheru komanso atsatire malangizo omwe angathandize kupewa ngozi zomwe zingadze kamba kana namondwe wa ntchito. Ndipo bungwe la Malawi Broadcasting Corporation lati zonse zokonzekera za mwambo wa asangalatsa chaka chino Entertainers of the Year zili mchimake pamene mwambowu ukuchitika mawa. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Nthambi yoona za nyengo yalosera kuti namondwe wa ntchito yemwe wakula mphamvu ndipo akuyembekezeka kuomba pa gombe la Nakala mdziko la Mozambique la Mulungu likudzali. Malingana ndi nthambi yoona za nyengoyi, kuomba kwa namondweyu kutha kudzetsa mvula yochuluka komanso kusefukira kwa madzi madera ena a mdziko muno kuyambira la Mulungu kapena Lolemba pa 16 December. Padakali pano nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ikuchenjeza anthu mdziko muno kuti akhale tcheru komanso atsatire malangizo omwe angathandize kupewa ngozi zomwe zingadze kamba kana namondweyu. Mneneri wa nthambi ya Dodma Chipiriro Khamula wati nthambi yawo yayikiratu zipangizo zothandiza kupulumutsa anthu
omwe angakhudzidwe ngati patachitika ngozi. Mtolankhani wathu Charles Pensulo anayankhula ndi Akhamula. Malinga ndi chikalata chochokera ku nthambi yona za nyengo, namondwe wotchedwa Chido yemwe panakali panopa akuyenda nyanja ya Mchere kapena titi Indian Ocean wakula mphamvu ndipo akuyembekezeka kuomba pa Gombe kapena doko la Nakala dziko la Mozambique la mulungu likudzali pamene ndi pa 15 December. Nde doko la Nakala lili pa mtunda wa makilomita 500 ndi boma la Mulanje, kutanthauza kuti sikutali kwenikweni, ndipo pa chifukwachi kuomba kwa namondweyo ku Nakala kutha kudzetsa mvula yochuluka komanso kusefukira kwa madzi m'madera ena mdziko muno kuyambira la mulungu pa 15 December. Nde ngati nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi tikupempha komanso kulangiza onse kuti tiye tisazengereze, tisakakamire, tiye tisamukire m'madera ako mtunda mwansanga, tionere, kumvera komanso kuwerenga uthenga za nyengo kuti tidziwe momwe nyengo ikhalire dera lathu, tikonze ngalande zoyandikira nyumba zathu, tipewe kuwoloka mitsinje yosefukira komanso kuyenda m'madera omwe madzi asefukira, tiye tidziwe kuti madzi angachepe bwanji ali ndi kuthekera kuti kukolola. Tisathamangire kupulumutsa katundu yemwe akukoloka ndi madzi, koma tionetsetse kuti moyo wathu ndi wayena ngotetezeka. Tisamutsiretu katundu yense ofunikira kumalo okwera. Padakale panopa ngati nthambi tikuyang'ana mwatcheru za chenjezoli, ndipo tadziwitsa kale makomiti ogwira ntchito zosiyanasiyana kana kuti ma clusters kuti akhale tcheru komanso kuchita machawi pokonzekera za namondweyo. Tayikiratunso zipangizo zothandiza kupulumutsa anthu omwe angakhudzidwe komanso kudziwitsa kuthandiza kupulumutsa anthu pa ngozi, monga asilikali a Malawi Defence Force, Malawi Police, Marine Department komanso Malawi Red Cross Society kuti akhale okonzeka kukagwira ntchito m'madera omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa. Nde tadziwitsanso akuluakulu a makonsolo komanso makomiti ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti akhale tcheru ndi kudziwitsa anthu m'madera mwawo komanso kuwathandiza osamukira m'mithawira yoyandikana nayo. Pamene mwambo wa sangalatsi a chaka chino wa MBC Entertainers of the Year ukuchitika mawa mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation George Kasakula ati zonse zokonzekera zili mchimake. Iwo alonjezanso kuti mwambo wa chaka chino ukukhala wapamwamba kwambiri molingana ndi momwe mosiyana ndi momwe zimakhalira mzaka zambuyomu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kukhazikitsidwa kwa makina ogaya chakudya cha nsomba mu mzinda wa Mzuzu kuthandiza kuti dziko lino lidzitha kukolola nsomba zochuluka. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ikuchenjeza anthu mdziko muno kuti akhale tcheru komanso atsatire malangizo omwe angathandize kupewa ngozi zomwe zingadze kamba kana namondwe wa Chido. Ndipo bungwe la Malawi Broadcasting Corporation lati zonse zokonzekera za mwambo wa Entertainers of the Year zili mchimake. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.